Ini malam kotong undang bapa mantu untuk datang makan di rumah sama-sama dengan kotong. Jadi beta tu ke lagi malas, jadi beta hanya memutuskan untuk masak pizza. Karena memang ini adalah salah satu perayaan di Prancis yang selalu wajib dirayakan setiap keluarga di sini. La pizza, mon chéri. Dis-moi, s'il te plaît, mon chéri. Elle est bonne, elle est bonne. Ah ouais, parfait. Nah, jadi 2 minggu lalu tu, kotong undang papa mertua e, supaya tu sesuaikan memang ni dia pu jadwal kapan dia tu tersedia bagitu. Sebenarnya kotong undang ni hari Senin kemarin atau hari Selasa, tapi memang karena beliau tu sibuk, jadi dia bilang dia hanya bisa ni di weekend ini. Ya sudah, jadi kotong undang dia ni di pas ini hari Sabtu malam. Jadi, beta ni sonde masak apa-apa karena memang beta ni berapa hari deng beta suami dari kemaren deng ini hari ni, son tau kanapa Ralph ni dia palese tarus. Pokoknya tu ke dia tu terlalu menguras kotong pu energi bagitu. Jadi beta omong di be pu suami bilang, "Sayang e, cape, jadi sudah kotong buat pizza to, supaya tu ke lebih praktis sa," bagitu. Ternyata pu ternyata, karna dia punya apa ni, adonan sa ni biasanya beta beli dari supermarket, tapi son tau kanapa beta ni memutuskan untuk buat dia pu adonan pizza tu sandiri. Ke sourdough bagitu. Jadi tu dia punya biang tu beta su buat dari tadi pagi. Nah, jadi sementara beta kasi istirahat itu adonan roti, beta ju buat ini kue untuk perayaan. Ini kue ni wajib ada di ini perayaan e, dia pu nama tu Galette des Rois. Nah, ini perayaan ni, kotong ni di Prancis rayakan untuk mengenang ini tiga orang Majus yang datang pada saat Tuhan Yesus lahir. Jadi tu, makanya ini hari perayaan ni sangat dekat sekali dengan Desember, yaitu tanggal 25 Desember pas Natal. Nah, jadi ini kue ni, dia tu, dia pu kulit tu dari puff pastry yang kotong beli dari supermarket sa. Sebenarnya kalo mau buat sendiri ju bisa, tapi karena be ada talalu cape, jadi aduh, be sonde ada tanaga sama skali untuk buat puff pastry bagitu. Jadi kotong beli dari supermarket, dia punya bahan-bahan tu hanya butter, beta pake butter yang benar-benar premium, kemudian be pake dua butir telur dan satu kuning telur. Kemudian beta ju tambahkan dengan cream cheese 2 sendok makan bagitu. Beta ju sonde mixer e, beta hanya aduk sa pake whisk dengan beta aduk le pake ini spatula karena ke lebih gampang bagitu. Kemudian kotong tambahkan dengan vanilla extract dan ini kotong tambahkan tepung almond. Ini tepung almond ni beta beli instan dari supermarket yang dong su campur memang dengan gula e. Dan memang ini tepung almond ni diuntukkan atau dikhususkan untuk buat ini kue. Nah, setelah itu beta tes, ternyata dia pu gula tu kurang. Jadi beta tambah gula sadiki lai. Beta ni son suka talalu manis, tapi memang tu tadi tu ke sama skali sonde manis bagitu, ke dia pu manis talalu di bawah standar. Jadi beta tambah sadiki gula. Nah, setelah itu kotong lapis lai puff pastry dari atas. Nah, ini puff pastry pung pinggir-pinggir ni beta su kasi basa dengan putih telur e, supaya tu dia pu rekat tu gampang. Jadi setelah taro, tempel dia pung dua bagian, bagian atas tu baru kotong tekan-tekan di bagian putih telur bagitu. Tadi beta son sempat rekam e. Setelah itu kotong garis bagian dia punya atas tu sesuai dengan, ya, bosong lia lah di be pung video. Lagi pula ini ni ju kue Prancis, be sonde yakin kalo bosong akan buat, kawan-kawan. Atau mungkin kalo bosong mau coba dia pu rasa karmana, bosong bisa coba mungkin e. Nah, setelah itu baru beta tekan-tekan su dia pung pinggir ni pake garpu, karena memang dia punya bentukan ni seperti ini su. Nah, setelah itu, sebelum beta panggang, beta ju tambah kuning telur di atas e, ke oles-oles bagitu supaya nanti kalo dia matang tu, dia pu warna gaga bagitu. Nah, setelah itu beta masukkan dalam oven tu, karena dari tadi ni beta su kas panas oven e, kawan-kawan. Be kas panas tu di 180 derajat bagitu. Setelah itu, beta su buat bentuk dia punya adonan-adonan pizza bagitu e. Nah, tapi beta ni seharusnya beta tu su potong dia pu sayur-sayur tu dari awal. Tapi sonde tau kanapa be ni ke pelupa bagitu. Karena memang ni be pu bapa mantu datang jam 7 malam dan Anthony tu dia baru pulang dari supermarket tu sekitar jam 6.30. Jadi beta bamasak samua ni ke hanya dalam 1 jam sa bagitu. Untung ju sonde tau kanapa, mungkin karna oven manyala, jadi suhu ruangan tu jadi hangat, jadi ini roti pun nae ju capat. Nah, setelah itu, beta potong paprika merah, paprika ijo, beta pake dua warna biar dia pu warna gaga sa bagitu. Kemudian pake bawang bombay yang warna merah tu, kotong potong tipis-tipis. Baru beta ju pake sosis Itali. Ini sosis ni dia pu nama ni chorizo bagitu. Jadi sudah potong tipis-tipis, kotong taro di bagian atas. Jadi ini pizza ni ada dua pizza, beta pake sosis di bagian atas supaya ada pung protein. Trus nanti beta buat tiga pizza tu vegan sa bagitu, jadi tanpa sosis. Nah, setelah itu, Sudah, ini adonan ketiga. Jadi beta kasi tipis-tipis. Memang ke pizza Prancis tu lebih tipis dia pu adonan e. Karena kalo beta beberapa kali makan pizza di Indonesia tu, dia pu adonan agak tebal bagitu. Dan juga dia pu adonan manis. Tapi kalo di sini dia pu adonan sonde dikasi gula sama skali. Dan beta ju be pu roti ni beta sonde pake mentega, cuman pake telur juga pake olive oil dan sedikit garam. Lanjut, ini beta taro sayur, beta susun dong kasi rata, karena memang paprika ni memang sudah dipotong tipis, tapi kan sayurnya kan agak tebal kan, jadi biar tu kalo disusun rapi, paprikanya itu cepat matang begitu. Setelah itu beta tabur keju samua di atas, dan setelah itu ini pizza, beta mau pake keju mozzarella juga di atas ya, khusus tiga pizza ini. Jadi sudah beta susun keju mozzarella merata di atas, karena nanti dia juga akan meleleh, jadi dia akan ke, ya, tersebarlah begitu pada saat dia meleleh. Nah, sudah, setelah itu beta masukkan dalam oven. Nah, ini dua pizza pertama yang tadi maso dalam oven tu su matang, dan ini ni su teng jam 8 malam, jadi kotong su lapar, jadi sudah beta bawa ini pizza duluan pi depan untuk bapa mantu dengan suami makan, dengan be pu ana makan. Beta ju makan satu, tapi nanti beta tunggu sa yang belakang karena beta lebih suka makan vegan pizza dibanding pizza yang ada sosisnya. Padahal memang sosisnya enak sih. Tapi be sonto kanapa be lebih suka sa makan vegan pizza begitu. Mari tanya bapa mantu, enak ko sonde. Pizza, mon chéri. La pizza, mon chéri. Dis-moi, s'il te plaît, mon chéri. Elle est bonne, elle est bonne. Ah ouais, parfait. Il a pas le choix, he doesn't have choice. Ah ouais, non, non, non. Jadi beta ni ada katawa sampe paru saki karena beta tanya bapa mantu dalam bahasa Prancis to, be bilang, "Sayang, karmana, enak ko sonde, sayang?" Ju bapa mantu bilang, "Aduh, enak, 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 enak." Ya, be son punya pilihan lain selain menjawab enak kan, bapa mantu main gila bagitu. Jadi setelah kotong makan ini, kotong su potong kue. Jadi ini kue ni be son sempat rekam tadi. Tapi kalo lu potong dan lu dapa makan dengan ke ada salah satu hadiah di dalam yang kotong taro dalam itu roti, maka lu tu akan jadi raja. Nah, jadi be pung bapa mantu ni yang dapa makan karena jadi tadi makanya dia pake itu mahkota. Nah, setelah itu kotong su makan abis, kotong su makan kue abis, ini sudah bapa mantu ada bamain gila dengan bermain deng dia pu cucu. Setelah itu be pu ana kotong su kasi maso tidor dan ini kotong bacarita sampe tenga malam. Ju ais itu jam 11.30 ju be bapa mantu pulang ju kotong ju tidor.